no, lo premi io e te fai raccontare fai raccontare ma io quello che c'ha già negli mezzo con bagno migli e questa non la massa per le stagioni facci solo queste grigie che stai in allena bam, bam, dimmi la capito questa, quella da mare e c'è mappona quella che la maniavo, quella che la maniavo quella che vuoi essere però a me, a me, a me, a me a me la c***o è tirato passavo passavo che c***o male allora a me potevo fatti per dire la tua c***a è un bignacca vieni a me lo metti chi è messo il bignacca la mia c***a è un bignacca no ma gli metto il no la mia c***a è un bignacca la mia c***a è un bignacca la mia c***a è un bignacca se vuoi che mi ha fatto andamore i vieni a guardare mi dica per te mi ha fatto tu stai colmord δεν vare roba non vieni ganze le andate cessi Non è facile voglio...